bikin Panama Experience. Jadi ceritaku SD kelas 4. Jadi waktu itu aku kan lagi di kamar mandi, ya kan. Pas di kamar mandi, aku kan lagi kencing ya biasanya. Kencing, ambil gayung ya. Rasa aku tuh gak enak. Pas di belakang gak ada orang. Nah aku kan ke depan. Biasanya kan udah temen aku datang kan. Karena kan belum masuk. Kan kita duduk dulu ya di depan kelas ya seperti biasa. Kantin. Kantinnya masih tutup, ya kan. Aku ngeliat sesuatu di kamar mandi itu kayak ada seseorang. Pas aku buka kamar mandi kagak ada. Nah bu guru kan datang. Kamu ngapain? Kan? Tahu bu, kan? Aku kan saliman kan. Aku tuh nggak tahu gitu kan. Saya aku nggak tahu sebenarnya itu bukan bu guru. Terus bilang saja, aku nggak tahu itu nggak tahu itu. Ya aku tuh lupa banget ya. Kelas 3 atau kelas 2 ya. Itu pas aku masuk ke kelas ya kan. Apa bukan? Sedikit kita udah masuk ke kelas. Kita belajar tuh, selesai belajar kan. Aku ada istirahat ya kelas 1 sama 2 kan. Istirahat, aku kantin. Kencing tuh. Aku izin sama teman-teman aku, suruh aku kencing dulu sebentar. Aku kencing, biasa lah ya. Seperti keanehan di kamar mandi, terus ada suara kayak gitu kan. Aku lihat di belakang gak ada suara. Terus tiba-tiba beneran aku gak ngeliat gak ada siapapun. Aku keluar, ada teman aku yang ada di lapangan. Masalahnya dia itu sendirian. Pas itu kan aku di belakangnya, dia lagi duduk. Kok kamu di sini? Bukannya kumpul. Pas belok, aku takut gitu. Aku tuh kayak ketarik dan misterius banget. Karena aku beneran gak tahu apapun. Aku masih kelas 2. Nah aku lari jerit-jerit. Nah temen-temen aku pada ngeliat. Woi Gladys, ngapain kau larian? Itu ada orang misterius. Kan ada orang misterius. Tapi yang tadi lari kaki aku kan. Aku takut sekali. Pas pengen mau datang itu takut. Jadi aku deg-degan gitu. Pas itu aku langsung lari aja tuh ke kantin, jajan. Itu kayak deg-degan gitu, masih deg-degan. Sampai sekarang aku belum deg-degan gitu. Jadi kaget ada seseorang misterius sama orang, lalu bikin ada suara aneh sama misterius banget. Ini pokoknya pas aku ke kelas aja ada suara misterius. Aku lihat gak ada siapapun. Pasti kalau ada suara misterius, suara aneh, misterius atau lain-lainnya, aku tuh emang takut. Pas misteriusnya, aku jalan-jalan. Karena jam 6, kan harusnya masuk jam 7. Aku jam 6 datang ke kakak kelas, ya kan. Aku jalan. Biasa lah ya, aku mana aja. Jajan dulu lah. Pas aku jalan-jalan tuh kayak ada suara aneh ke mandi. Aku datang dulu. Nah, aku kan udah bayar. Untung aja aku udah bayar banget. Pas aku udah bayar, aku makan kan permennya. Aku lihat kamar mandi dulu, siapa itu? Nah, pas itu kan kakak kelas. Aku nanya, kakak, ada orang nggak? Nggak ada, dek. Emang kenapa? Karena dia kan gitu. Enggak kak, ini saya tadi ngeliatin ada suara orang. Kata aku kan gitu kan. Dia jawab, menggeleng, gak ada orang. Karena gak ada orang di situ. Nah, aku ke teman-teman cerita, teman-teman aku pada nggak percaya. Pas dilihat di depan kamar mandi, teman-teman aku pada percaya. Nah, aku nggak selidiki tuh sengaja, karena kan udah mau pulang kan, langsung masuk pulang. Besok harinya aku ngeliatin lagi di kamar mandi. Kenapa kamar mandi itu setiap ada suara aneh, makanya anak-anak jarang ke kamar mandi. Terus akunya langsung deg-degan gitu, pokoknya takut banget, misterius banget. Maaf kalau skipnya lama, jadi itu aku benar-benar curiga ya. Jadi gitu ceritanya. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe ya. Bye bye.